Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти библиотекӑна культура наци проекчӗ пулӑшнипе тӗпрен ҫӗнетме йышӑннӑ. Юсав унта пӗлтӗр пуҫланнӑ кӗнекесен упранакан фонда йӗркене кӗртнӗ ӗнтӗ, халӗ ытти пӳлӗме ҫӗнетеҫҫӗ. Библиотекӑри юсав валли иртнӗ ҫул район хыснинчен 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унтан федераци конкурсне хутшӑнса Муркашсем ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Ҫавна май вулав ҫуртне ҫӗнетме 5 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Ҫурт 120 тӑваткал метр ытла. Строительсем кунта тепӗр хушма пӳлӗм, курав вырӑнӗ тусан вӑл тата пысӑкланӗ. Мӑн Сӗнтӗрсем кӗнеке-журнал вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Библиотекӑра яланах ҫын пур. Мӑн Сӗнтӗр библиотеки 13 ял вулакансене тивӗҫтерсе тӑрать. Ҫулталӑкра кунта 1800 ытла вулакан килсе тӑрать. Ҫынсен тӗрлӗ категори библиотекӑри тӗрлӗ клуб ӗҫне хутшӑннӑ. Компьютер ӑсталӑхне алла илме ман компьютер кружока, литературӑпа пултарулӑх клубне, шашкӑпа тата шахмат вӑййисене килӗштерекенсен клубне, ветеран клуба тата ыттине те. Библиотекӑра нумай функциллӗ центрӗн чӳречи ӗҫлет. Библиотекӑри кашни пӳлӗме ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтерӗҫ. Техника базипе кӗнеке фондне те пуянлатӗҫ. Проект хатӗрлекен дизайнерсем ӑна ҫапла кураҫҫӗ. Мӗн пулӗ-ха ҫӗн библиотекӑра? Кунта ӑс-тӑн центрӗ, информаци центрӗ ӗҫлеме тытӑнмалла. Тӗрлӗ категори ҫынсем валли хӑтлӑ вулав пӳлӗмӗ туса хураҫҫӗ. Вӑлах кинозал та пулса тӑрайрать. Юсавччен коридорта ял ҫыннисемпе шкул ачисен картинисем ҫакӑнса тӑнӑ. Кӗҫех вӑл паламалла мар улшӑнӗ. Кунти линолеума улӑштармӗҫ. Сӑмах май, урайне ҫичӗ ҫул каялла тӗпрен ҫӗнетнӗ. Хальлӗхе стенасене якатаҫҫӗ, мачча сӑрлаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫе кӑҫал ҫулла вӗҫлеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.